İkisi de şahane. Umduğumdan da iyi. Yalnız... Evet, yalnız. Öyle temsilde samimi sahneler falan istemem. Yani sarılma, öpüşme gibi. Yok zaten. Başka bir isteğiniz var mı? Var. Ama kendisiyle konuşmam lazım. Reklam meselesi için. Yarın saat 4'te evde beklediğimi söyler misin Murat'a? Baş üstüne. Buyurun. Rahatsız etmiyorum ya. Yok, rica ederim. Kocamı bekliyordum. Randevumuz vardı kendisiyle. Biraz erken geldim. Harcanacak çok vaktiniz var anlaşılan. Bulduğum küpeyi iade edecek kadar. Çok kıymetli olmalı. Öyledir. Değersiz mücevher kullanmadım şimdiye kadar. Biliyorum. Vaktiyle kalbimle birlikte verdiğim sünger tacı çöplüğe atmıştın. Öyle mi? Hatırlamıyorum bile. Eğer atmışsam ücretini vermişimdir. Kocan geliyor Sevda. Odamda olduğumu söylersin lütfen. Gel benimle Murat. Misafiriniz geldi Kemal Bey. Geldi mi? Tuhaf, çok erken gelmiş. Sevda yok mu? Yukarıda, odasında efendim. Güzel mi? Evet. Çok güzel bir resim. Resmi değil, karımı sordum. Onu sizin gözünüzle görmeme imkan yok Kemal Bey. Çünkü size ait. Güzel bir cevap. Bana ait şeyleri yabancı gözlerin takılmasından hoşlanmadığımı tahmin etmişsiniz. Bana ait derken bir eşyanızdan bahsediyor gibisiniz. Evet, eşyam, malım, her şeyim. Bunu kendisi de bilir. Baktığı aynadan, gözyaşını sildiği mendilden kıskanırım onu. Hatta şu sünger parçasından bile! Benden nefret ettiğini bilmek ölümden de acı. Kahroluyorum, bitiyorum. Güç durumdasın Sevda. Üstelik bütün gün beraber çalışmak zorundasın. Bilemezsin çektiğimi. Dizlerine kapanmak, yalvarmak istedim bugün. Zor tuttum kendimi. Severken bir daha yıktım onu. Başka çaren yoktu. Aksi halde sevgine değil, Murat'ın mezarı başında ağlardın şimdi. Aşkını onun hayatına feda ettin. Ucuza bir feda ediş değil bu meleğim. Garip şey. Karımdan sonra bu taca kıymet veren ikinci insansınız. Belki de karınızdan fazla. Anlayamadım. Anlatması zor. Sanatçıların duyguları birbirine benzer. Bu taç... Belki de uğurudur eşinizin. Olabilir. Bodrum'dan getirmiş onu. Kutsal bir emanet gibi saklar. Kim bilir ne saçma bir hatırası vardır. Ya da çok hisli bir hikayesi. Ben de merak ettim şimdi. Temsilden sonra bu hikayeyi hep birlikte karımdan dinleriz. Thank you.
olur demiştim. Seni kalbimde size teşekkür ederiz bayanlar baylar. Şimdi lütfen rahat bırakın onları. İstirahate ihtiyaçları var. Lütfen, lütfen. Gitme Sevda.
Seninle konuşacaklarım var. Bırak kolumu rica ederim. Görmüyor musun? Kocam bize bakıyor. Sevda! Çıldırmışsın sen! Sevinçten Sevda! Saklayacağını söyleseydin, sana sünger parçasını değil, kalbimi çıkarıp verirdim. Bir oyun oynadığını biliyorum artık. Başardık dostum, yer yerinden oynadı. İkinci temsil daha muhteşem olacak, bak anlatayım. Yeter! Bana ondan bahset. Kimden? Murat'tan. Yalvarırım, uzaklaş benden. Çok geç artık. Seni ikinci defa kaybetmeye tahammül edemem. Ben ettim Murat. Sensizliğe razı oldum. Seni kaybetmemek için. Bir meyhanede keşfettim Murat'ı. İçkiliydi, acılıydı. Bir aşkın kurbanı olduğu belliydi. Beraber çalışmamızı teklif ettim, kabul etti. Sonra kaderime razıyım şimdi. Saçının bir tek teline kurban ederim kendim. Yaşamanı istiyorum senin. Kemal'i tanımazsın Murat. Hırslıydı, kadınlardan nefret ediyordu. Neden? Anlatmadı ama bir darbe yediği belliydi. Eskiden rehberlik ve sünger avcılığı yapıyormuş. Sünger avcılığı mı? Evet, Bodrum'da. Bodrum'da? Gel benim. Bu işkence bitecek yavrum. Çektiklerimizi unutacağız, göreceksin. Korkuyorum Murat. Birleşmemize imkan yok. Uzaktan sevmeye mecburuz birbirimizi. Hayır! Aşktan kaçılmaz Sevda. Bunu ikimiz de gördük. Aşktan değil, ölümden kaçmanı istiyorum. Anlamıyor musun? Sensiz her gün ölmektense, senin yanında bir kere ölmeye razıyım sevgilim. Murat! Sevgilim! Demiştim Sevda, seni benden çalanı yaşatmam demiştim. Murat! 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 Vur! Beni de vur! Hadi durma, sana ateş et! Öldür beni de, vur! Sana dokunamam, biliyorsun. Hayır! Hayır, beni de öldür! Yalvarırım, beni de vur! Onu o kadar çok mu seviyordun? Ölecek kadar! Ben de seni sevmiştim, ölecek kadar! Thank you.
Senin kollarında olmak en büyük mutluluk sevgilim. Peki ama neden ağlıyorsun sen? Bunlar sevinç gözyaşları erkeğim. Yanımdasın çünkü. Kalbimdesin. Bak, dinle yavrum. Hani o Dilek Kayası'ndaki şarkıyı duyuyor musun? İkimizin şarkısı. Türkü yakmış Dilek Kayası mutluluğumuza. Sular beyaz köpüklerden gelinlik getirmiş bana. Sünger avı var, Sevda. Sahilde bekleyeceğim dönüşünü. Eşarpların en güzelini takacağım motoruna. Gördüm şimdi. Orada. Sahilde bekleyen sensin. Giden de ben. Sünger avcısı Sevda. Ve böylece genç kızın kucağı sevdiği erkeğe mezar oldu yavrucuğum. O günden sonra Bodrum'a geldi acı yüklü genç kadın. Bazen sahilde bekledi, bazen Dilek Kayası'nda dolaştı. Sünger Bayramı'nda hiç gülmedi. Sevenlerin iyilik meleği oldu. Kanatları yoktu ama akbak saçları vardı. Sensin o Sevda teyze, sensin! Kararını verdin mi bebeğim? Gideceğim. Bir tek gün beraber olsak bile Ayhan'dan ayrılmayacağım. Koş kızım, yetiş ona. Kavuştuğunuzu bana bildirin. Kaptana rica et, 3 defa düdük çalsın. Küçük dostlarımın mutluluklarını müjdelesin bana. Hadi bir tanem, koş! Allah ısmarladık Sevda teyze. Güle güle yavrucuğum. Allah ısmarladık. Yetiştirin.